ntae. Nemaboloo taa oshi nara oloing'ang'e kake ore ena amu etaa Leshao neeta neji ormukurai neji imbaa naijo nena. Esipa taa dii, esipa, esipa. Anvil, ena package. Ena package oonkaini. Ore apa Kenepu ake sinanu kewon neeku ijo ijo maa enkatini ake. Leshao leshao nara lole sapiari meguara. Ah, naa yiok apa ishoruni kakoni nara asi olowuaru olotu. Letabo TV. Yes. Karibu oleng olaing'urani le Tabo TV. Ore naake tenkitesheni ang taata kiata naake Leshao Leshao. Orpayian oota nkarn are kwa mpigo tena sana. Eh nairukuruko pokira are. Ore oltung'ani likae likiyiolo oshi naa Miguna Miguna ake. Ore tormaasai nikiata naake Leshao Leshao. Karibu oleng the legend. Ajo naa sinanu ormurrani oyawua naake mabadiliko naake te industry muj olosho le maa. Leshao Leshao. Yes. Tendorrop oleng toliki irmaasai ajo keji ng'ae iyiotu. Kwa ufupi Kaji sana. leshao leshao nara lole sapiari meguara. Ah, naa yiok apa ishoruni kakoni nara asi olowuaru olotu osinoni. Ajo nanu. Kesipa katukul eji naake Leshao Leshao ajo naa sinanu etigila naake record tiatua naake music industry olosho le maa neyau enkibelekenyata oleng. Leshao iewuo in a very unique way, iewuo tenkoitoi ng'ejuk oleng naa empukunoto osinkoliotin oota emeloni naje ajo naa sinanu touch fulani naa enormaasai atua maa kake tofauti oleng o kawaida. Kaji dii intayunyie ena style ajo naa sinanu oonkaatin? This was kore apa ena naa God inspiration. It was God given amu maidim atejo keeta enaitaunyie, keewuo ake openy. Enkishooroto ina ake. Enkishooroto ake eewuo ake naturally. Kenepu ake sinanu kewon neeku ijo ijo maa enkatini ake. Enkatini ake? Eh. Nkaatin e Leshao nemetii. Olaing'urani nikiton ake ajo nkaatin kuna e Leshao nemetii. Ore taa amu lelo lopiro oewuo by the way, enchan naewuo katukul egira naake amiraa iyiook o Leshao Leshao. Ndo mainosa story kipoito pole pole tene. Amu Leshao Leshao. Oha, tanakura tanakura. Akiti taa maibung. Kerrida naake ormurrani oloito. Amu Leshao Leshao. Eh. Kanyoo dupoto noto te faida ashu faida eranyare ino anaa pinteru arany? Ore paiteru arany, Tofauti e saai itaranya o naarri niranyisho. Omom nataa sapuk. Omom keewuo Enkai. Eewuo Enkai. Aidim atejo nanu ore entoki sapuk nataase te nanu naa Enkai naewuo. King'asia ore Leshao amu etaa igira atumore irgavanani, etaa igira atumore ilaranyak sapukin, etaa igira atumore iltung'anak tofauti tofauti. Kaa feeling, kejaa ena feeling, kejaa feeling ilepa naa ore Leshao? Ira apa oltung'ani otii abori nilepua, ira apa oltung'ani matejo limitum ninye apa isimui e maana, nilepua sai etaa mpaka isimui matejo noolgavanani and all that. Kejaa sii ina feeling oina difference? Kang'as ajo kara humbled. Kang'as ajo ashe Enkai naishorua ina omom, naitoki sii ajo ashe irmaasai laatang'amutua. Neeku kaidim atejo kaning kaning agiyie oltau. Yiolo najo agiyie oltau, kaning kaning I hate. Kaning I hate. Naa ore entoki sapuk najo tine, najo ashe Enkai kinchoo ina omom, naitoki ajo sii ashe irmaasai kitang'amutua. Wow! Leshao Leshao, keimakini oshi wasanii oleng tenilepu oltung'ani lasima peetum iltung'anak kumok oimaki oleng tentorrok. Neya neji matejo naaji kiush Leshao, neya naaji neji ormukurai, neji imbaa naijo nena. Toning'o nanu entoki naijo ina nikirasakini amu erasakini irkumok lang oleng. Esipa taa dii, esipa, esipa keji nena. Kake ore oshi nanu, ijo maifocus oshi oleng olelo laimaki vibaya amu kagira nanu aifocus wene natii esipata. Wene natii esidano. Wene niloito. Wene naloito. Adolta nanu ene naloito. Madolta nanu kuna naajito ikaja nikaja. Maata oshi ina time kabisa. Amaa ntoiwuo inonok Leshao Leshao walichukuliaje pijing muziki amu kedol oshi anaa ore eranyare nikijokini erohomo sumaira apa le Mondai. Kelo oshi eranyare naarri duo intoiwuo ang anaa enkiminata ashu embae nai neme enetipat. Ore embae ore intoiwuo ainei kaetuo oshi ang'amu intoiwuo ainei. Aewuo oshi aliki ajo kayieu naiteru arany, kaata ena duata, kaata ena idea. Namayianaa papa. Nikijoki Najoki shomo, shomo ng'oru nkishu. Namayianaa, ore aiteru apa ina olong nadol iterua alotu difference, iterua alotu Nebolo difference. oloing'ang'e. Nebolo oloing'ang'e, nebolo orkeper, nedou mayianat. Wow. Neeku kaibung'a enkaina, kaibung, neton aibung'ita. Ehe. Ajo nanu. Wow. Leshao ikining'ito ajo itii sukuul kweli. Eh. Itii sukuul naa lele oranyitita celebrity. Eh, kaji inko ni handle ena celebrity vile oshi matejo duo nijo aing'or inbox ino kegira ai text oleng iselenken kumok nijo aing'or bora ekiyiolo kila mtu. Eh, Leshao, how do you handle that? Kaji inko pee handle Ah. celebrity o maisha ino ake duo e kawaida? Ah, keetae taa dii celebrity, keetae keetae fame tine, keetae enkisuma neetae eranyare. Ore ena duo oshi enkisuma, kaidim atiaki intae, nemaboloo taa oshi nara oloing'ang'e kake ore ena amu etaa duo kei flow oshi ina naturally. Ore nanu imbaa ainei e darasa duo ke natural, ke Natural automatic. knowledge ake, Natural, ke kei flow openy ina. Kore sii imbaa eranyare Enkai naa naishoru Flow. Neeku kegira sinye ai flow. Neeku ore ena nitejo ati fame, kaiko balance fame naa duo silan. Naa ke kore since kaata oshi nanu self discipline. Kara oltung'ani oelewa kewon, nayiolo ina toki nayieu. Neeku meeta naake eniko piitemper fame o my normal life. Intawuo sinkolioitin hit after hit, back to back, embae enking'asia oleng amu sana sana midim olaranyani aitau hit after hit after hit after hit. Kang'ae oshi ingero kulo sinkolioitin naa kaji oshi intung'ua ena ena ng'eno enkigerore e kimaasai amu kegut kimaasai oleng ino. Edukuya katubulaka nanu atii nkishu, naton atii atua nkishu. Neeku ore sii duo kimaasai naa entoki natii. Kentoki ina natii enkop, kenkimaasai duo natii ake atua nkishu. Kenkimaasai natii iloshon, kenkimaasai natii enkop ang, netii iloshon karibu muj. Neeku naa kaigeroki nanu kewon isinkolioitin. Kaigeroki oshi nanu kewon isinkolioitin. Noto olduka likitii akata tapala kimaasai taranya secular piilep ajing ena market ooloreren. Apake keetae apake lelo laajoki nejia, nemaiba sii sinanu ina duata amu kesidai taadii tenepuoi boo. Kisidai oleng. Kake ore at the end of the day naa kira naake ile atua nkishu amu kara olmaasani oi duo nikiyieu nikipuo duo aipang aapuo ng'ambo nikipuo aarany tidialo toorkulie oshon. Kabisa. Kipuo taadii, kipuo kake eton naake kira ile atua nkishu kake kipuo. Ajo nanu. Wow, keji naake Leshao Leshao. Nikito naake eng'eno sapuk oleng natii naake atua ajo naa sinanu enkitobirata osinkolioitin lenyenak wembae enguton oleng talent nagut oleng naata naake ele barnoti oji naake Leshao. Amazing, nenkitejo.